Trzecy dzél. Mama z tatkã mùszą sã w nym grobie przewracac, że mają taczich nielëchëch sënów. Żebë nawetka we Wszëtczich Swiãtëch nie sprzątnąc. Nie pamiãtôjta nama tegò, mòji kòchóny Martò ë Walkù. Wa doch wiéta, jaczi je Anton. Szczescé, że ò niegò chòc zôkón dbô. A na mòje wesléctwò wa bë nie chca słëchac. Tej lepi tu zrobiã jaczi òrnung i nie mdã wicy nick gôdôł. Amandusa, ùdżibniãtégò nad òpadłima lëstama, dolecałë zwãczi żałobny piesnie. Z kòscoła na sztrąd szlë w procesje wnet wszëtcë mieszkańcowie Jastarnie. Òprzódczi ksãdza chłopi nioslë krziż a chòrągwie, kòl chtërnëch pò dwùch stronach czurpałë białczi, scëskającé w grózcach szlejfë, ùrzeszoné do drewlëszczów jak bardunë do topù. Memento mori. Amandus, chtëren szedł òd pòsladu procesje, ledwò mógł czëc słowa mòdlëtwë, wëspiéwóny troszkã na miãczi przez ksãdza a òrganistã. Zyb jich trząsł, a tu trzeba bëło pòprowadzëc no stalatné nabòżeństwò na sztrądze wiôldżégò mòrzégò. Służcë w biôłëch jak rozszëmionô dënëga kòmëszkach grzalë rãce przëkłôdającé je do tribùlarza rozpôlonégò wãgliszkama, co czerwòné z łakòtë zamanówszë dostôwałë përzinkã bùrsztinowégò prochù. Wòniô kadzëlnégò dëmù niosła na pamiãc wspòmink òczëwa, jaczim w blace bëło pôloné. Stanãlë w dunach, a przed nima rozcygało sã wësoczé, cwiardé mòrzé. Niejednégò òno ju wzãło na szôl. Niejeden ju z niegò nie wrócył. Czej żëjący zaczãlë głosno wëpòwiadac miona ùmarłëch, wiater na sztócëk ùlëkł. Òn ju nie krzëczôł, blós jakbë sã jiscył. Wieczné òdpòcziwanié dôj jima, Panie. Nie dôwôj jima błądzëc w dëcë. A Të, niebieskô Królewò, dôj chòc jeden parmiéń słuńca, chtëren przetrze jima drogã na niebieską tuniã. To brzmiało jak wiérzta naszégò pòetë Zelinë. Pón Bóg rôd je, czej czëje w nym sztóce pòezjã, a nié jaczés gãstolenié. Kùńsztowny je ten mój bratina, ksądz Anton. Niech tã, w Twòjégò Sëna maszoperiã, łowią jaż do kùńca swiata. Jaż wszëtcë przińdzemë na Twój sąd, Bòże. Amen. Białka z krutą biôłëch kaliów pòdeszła do zôloju ë długò wzérała w dôlã, jakbë so chcała òczë wëzdrzec. Rzuca kwiatë, a te niosłé na briżach przëpłënãłë nazôd. Tej na sztót wcygnął je żôch, bë zôs mògłë wëpłënąc na rozszëmiony dënëdze. Młodi knôp wëkòpôł w piôskù dółk ë włożił w niegò swiécã przëniosłą w taszi mańtla. Krãcëszk nie dôł mù zapalëc szplëtczi. Przeżegnôł sã tej, wërzekł, a słowò całã sã stało, ë tą razą szplëtka zaskrzëła żëwim ògniã. Procesjô rëszëła na smãtôrz. Òstatny ju ùchòdzëlë ze sztrądu. Mòrzé bawiło sã òstawionyma krutkama kwiatów. Za kòżdim mùjkniãcym òno szôlëło, jak brutka, co rozpùszczonyma włosama ajkô wëzdrzónégò bënla, jaż w nen kwiatë dżinãłë na wiedno. W nen czas nieòbòdnô bôłdzô sygnãła pò òdżin òstawionëch w piôskù swiéców a znitów, chtërne rozwidniwałë smrok, a stało sã cemno. Anton żdôł za Amandusã kòle smãtôrzowi brómë. Kòscelny wzął jegò ksãdzewsczé òbleczenié, tej òn mógł terô bez sromòtë rozgrzac sã cygaretą. Miôł chãc wlôc w se przënômni ze dwie setczi. Ne dôwôj, chłopie, chùtkò! Cos të jes taczi welech? Bò jô wiém, że za sztócëk sadniemë so w wajich cepłëch chëczach, a twòja białka nama zrëchtëje nôlepszą na swiece wieczerzã. Të zôs zazdrzisz w sklep za zeloną whisky, wiész të, co błëszczi Bògù. Jo, jo, a co lëdzczé, nie je cë cëzé. Të sztrëpkù, të. Òni gôdają: chleba a sola òbòną stola. Liszczin béł ùstrojony damastowim tôflôkã ë òbòniony bòkadoscą rib: wãgòrze, losose, bańtczi, sledze, lasfùrë, pòmùchle, czegò tam nie bëło. wãdzoné na zëmno a cepło, blós soloné, piekłé, w żelim z marszewką a cytruną, w òcce z biôłą cebùlą, w tomatowim zósu, w òlëwie z czerwòną cebùlą, leżącé w miskach a półmiskach, przestrojonëch zeloną salotą, piotrëszką, dëlã. Në, pòjta sadnąc. Liskò, jô so rôd sadnã, a tegò wãdzonégò wãgòrza zjém. Jidzeta wa! Żebë zbawiac swiat, mùszi nôprzód dobrze zjesc. To béł mòment, jak talerze wëfùlowóné bëłë rëbama. Biôłé wãgòrzowé miãso, skrëté pòd czôrną ùwãdzoną skórą, czej tóna wzął je w gãbã, bëło jaż miodné a mitczé, że nie brëkòwôł nick grëzc. Lubiło mù, czej mógł le jãzëkã przecëskac no miãskò do pòdniebieniégò, a wëcëskac z niegò sëté, co mù sã rozpłiwało pò jãzëkù a dąsłach, żebë za sztócëk wlecec w gardzel, gëldzącë wnetka òbëdwie gargùle. Amandus nałożił so pôrã sztëczków solonégò laksa. Òn nie lubił nëch norwesczich, ale ò tim tu wiedzôł, że to je kaszëbsczi, prosto z wiôldżégò mòrzégò òd Mariana, co gò zwelë Mùtka, ni wczora przëniosłi. Widzôł òn, jak Liska pòd grëbą pierzną solë trzimała gò w lodownicë przez całą noc a dzéń. Czej òderznął përzinkã, pòczuł, jak miãso rëbë stało sã òb ten czas zmetłé. To bëło to. Jegò zãbë pòmalinkù przegrizałë różewò-apfelzynowé flastrë lososa. Amandus szmaczkòwôł, a w jegò slënã wnikała sól ë soczi z królewsczi rëbë. Jô rôz w jednym pòlsczim prowadnikù dlô letników przeczëtôł, że Kaszëbi na Mili dzéń w dzéń żur jedzą. Czëla wa tak, co? Òdezwôł sã Bòles, chtërnégò białka na grobë do Pùcka jachała, a òn przëszedł tu, bò nie chcôł bëc doma sóm. Jo, jo, jô téż to móm widzóné. W ti sami ksążce jô sã doczëtôł, że Mòchewskô Jóma, cos, czegò ni ma na ti geògraficzny szerokòscë w całi Eùropie, to je nic wicy jak leno dzura w zemi. Mòże tak je. Mie jidze ò to, że dlô kògòs cëzégò jakôs rzecz mòże znaczëc co jinszégò, jakno téż mòże nie miec niżódny wôrtnotë. Jo, tak je, leno to, ò czim më gôdómë, to są prosto stereòtipë. Mie nôbarżi w tim nerwùje to, że Pòlôszë tu są ju tak długò, a nic nie chcą ò nas wiedzec. Òni nie zazérają głãbi jak w taszã. Kòżdi wié to, co zjé, przestańta. Amandus sã zarô zrobi nerwés, a z jegò rozrëchôczã serca nigdë nie je wiedzec, jak to sã skùńczi. No bò chto bë wiedzôł, co zrobi taczi sztëk żelazła òd 10 lat bënë w człowiekù. A jak wa jesta kòl kògòs w gòscënie, to wa téż zarôzka mù prawita, jak mô żëc, z kògùm bëc, co robic? A chto tu je na gòscënie kòle kògò? Czujce tu ze serca toni skłôd nasz apòstolsczi. Ni ma Kaszub bez Pòlonii, a bez Kaszub Pòlsczi, że tak rzekã za pòetą Hieronimã Derdowsczim. Miôł prôwdã Derdowsczi, mielë jã młodokaszëbi z Aleksandrã Majkòwsczim, co przëszlë pòtemù z parolą, że wszëtkò kaszëbsczé pòlsce słëchô. Kò w tamtëch czasach nôwikszą zagrozbą dlô Kaszëbów bëła niemczëzna. Më bëlë za słabi, żebë jic swòją apartną stegną. Tej òstôwało nama szlachòwac blós za Pòlôchama. Ale dzysô? Terôzka prawie pòlaszëzna mô za wiôldżi cësk na kaszëbiznã. Kò to je ju wnetka fùl asymilacjô. Tej ni ma co wtórzëc z pòprzédcama we wszëtczim, co òni zdzejalë. Leno nót je dzysô miec gwôsną programã w òpiarcym ò przeswiôdczenié, że Kaszëbi brëkùją Pòlsczi, a Pòlskô brëkùje Kaszëbów. Czu! A jak të to rozmiejesz? Në kò më a Pòlôszë to dwa równé ze sobą nôrodë. Mieszkómë w Pòlsczi Republice ë jesmë ji òbëwatelama. Kaszëbi brëkùją Pòlsczi, bò nie są w sztãdze bez pòmòcë państwa, chtërno je tak pòlsczé jak kaszëbsczé, rozwijac swòjégò jãzëka ë kùlturë. Pòlôszë brëkùją Kaszëbów, bò më dalë jima mòrzé, a razã z tim mòrską kùlturã, chtërny òni ni mielë, bez co są dzélã pòspólnotë Bôłtu. Wszëtcë razã, Kaszëbi a Pòlôszë, twòrzimë dichtich part eùropejsczi jednotë. Blós to. Chto chce pò prôwdze kaszëbsczi sprawie służëc, ten łączi, ten bùdëje jednotã, ten widzy 1000 lat wespółbëcégò kaszëbsczégò lëdu z Pòlską ë z pòlsczim nôrodã. Tóna, të tak gôdôsz, jakbë të jes nie znôł Amandusa. Chto jiny jak òn chce pamiãtac ò wspólnoce z Pòlską? Czej të béł w ksëżewsczim seminarium, czej Bòles chòdzył jesz na dzecnëch nóżkach, Amandus òrganizowôł tu kòl nas msze za wòlną Pòlskã. Òn we Gduńskù w tim technikùm łączbë gazétkã „Schwët” wespół z jinyma z Federacje Walczący Młodzëznë skłôdôł. Do òglowòpòlsczégò „Mònitu” pisôł ò tim, że biôtczi ò demòkracjã ni mòże przestac. Wiedno na 3 maja pòd Marijënym kòscołã dostôwôł milicyjnyma lintama, a wòdą béł òblewóny z kanónów. Za co? Za Pòlskã. Czej rôz ni mòglë òdemknąc kioskù w Jastarnie, tegò kòl banofù, żebë przedôwac lëdzóm ne głëpòtë nasmarowóné w gazétach, tej wëmëslëta, że chto jima Donaldów kùzelë miôł zómczi? A czej Pòlskô ju bëła wòlnô, to doch òn pierszi szedł welowac za demòkracją. Twòrził welacjowé kòmitetë, sóm téż radnym òstôł. A pòtemù òn nawetka naszich jastarnicczich ògniarzów namówił do drëszbë z ògniarzama z wielgòpòlsczégò Kępna. Ë to blós dlôte, że w Kępnie ksãżëc Mestwin pòdpisôł nen cedel ò przeżëcym z pòlsczim ksãżëcã Przemëslã. Ala żeliskò, tegò doch nicht Amandusowi nie òdbiérô. Jô le chcała rzec, że Amandus chce blós, żebë Pòlôszë ùznelë, że Kaszëbi są jistno nôrodã, jak òni. Ë żebë më sami dozdrzelë do érë z bëcégò nôrodną jednotą midzë eùropejsczima nôrodama. Jo, bò młodi zôs tu bãdą szukelë swòjégò môla ë robòtë w swiece, bò tu tak kòl nas ò nie nalézą. Pòtkają sã ze Szkòtama, Walijczikama, Irlandama, pòjadą na Islandiã, do Norwegie, sadną pò robòce kòl piwa ë co rzeką? Jaką òni ò se historiã òpòwiedzą? Më doch delë królewiónce, naszi kaszëbsczi mòwie w ząg przińc. W szkòłach kaszëbsczi je ùczony. W kòscele téż mòże sã mòdlëc w rodny mòwie. A w aùce kòżdi so knipsnie radio. Ne? A czim je królewiónka bez zómkù? Czim je sóm jãzëk bez nôroda? Jakòs spik mie nie bierze. Dobrze, że gòsce są jedzony. Jô pùdã. Przeńdã sã na Jastarniã. Wejle, to je dobrze pò 12, a w kòscele je wid zapôlony. No jo, w taką noc jak dzysô dësza ksãdza òdprôwiô mszã dlô ùmarłëch. Mòże ksãdza gòłãbiewsczégò abò główszewsczégò. Wejle, pòd Bercyną chëczą chtos sedzy na ławie. Jô pòdéńdã blëżi. Henele, to doch je ópa Léón. Nie jesce wë na mszë? A móm jô tëli nagrzeszoné? Mòże jo, a mòże nié. Jô doch tegò nie wiém. A co të, czupsnikù, wiész? Tëli, co të òblecysz nen swiat donąd a nazôd. Rzeczëce mie, ópa, jak wë bëlë młodi, mielë wë érã z bëcégò Kaszëbą? To nie je tak ajnfach rzec. Më czëlë sã jinny jak Niemcë. Bò më bëlë katolëkama. Ksãża nama gôdelë, że më jesmë Pòlôchama, tej më sã dosc tëli ceszëlë, czej Pòlskô bëła nastónô w 1920 rokù. A më jesz długò na zabawach spiéwelë: „Links um die Ecke rum, Niemca seczerą, a Pòlôcha niebòrôka kòlbasą”. Wùja Jurgen wiedno gôdôł: Pòlskô nastała, głupich nasrała. Mòże nié głupich, ale za to taczich chitrzélców, co rozmielë samégò diôbła òszëkac, a anioła ze wszëtczégò òkradnąc. Kaszëbi jesz tak czegòs nie znelë. Tej më Pòlôchóm chùtkò przestelë wierzëc. Temù waji òjcowie do pòlsczégò parlamentu welowelë na niemiecką lëstã, a knôpi nie chcelë jic do pòlsczégò wòjska. Doch jo. Knôpi wòjska nie kòchają, jak òno jich kòchô. A ópòwie welowelë za pòrządnyma lëdzama, za taczima, co mielë òrnung ù se doma. Jo, wejle. A za Hitlera jak bëło? Za Hitlera jô, bratkù, dwa razë bronił Hélu. Rôz w 1939, a rôz w 1945 rokù. Z kògùm wa bëla òb czas ny drëdżi swiatowi wòjnë? Ze sobą. Rozmiejesz të, Amanduskù? Jak jô zarô na zôczątkù séwnika béł wësłóny jesz z dwùma naszima na patruliã pòd Chałëpë, më pòtkelë tam taczégò króla, starszégò chłopa ë trzech jegò sënów. Kòżdi jeden lón òd chłopa. Òni nama kôzelë òddac so karabinë, schòwac dzes ne wòjskòwé ruchna i jic dodóm, a ò wòjnie zabëc. Jô pòdniósł swòjã gewérã, ë w tim sztóce jem dostôł tak w lemiony, że pò prôwdze jô miôł wòjnë na długò dosc. A wiész të co? Co? Stôri król bronił tedë swòji chëczë, a przë leżnoscë mòże mie nawetka żëcé ùretôł. Co më trzej mòglë zrobic? Bò nie wëgrac nã wòjnã. A tej më bë jesz na chlëpianów scygnãlë górz Niemców. Lepi bëło sedzec cëszi kòta. A ne òdjimczi, na chtërnëch wùjowie są w òbleczenim żôłnérzów Kriegsmarine. Òni tam wëzdrzą dosc wëlëch. Në kò jo. Ti dwaj mielë pò 19 lat, swiat béł przed nima òdemkłi. Tak sã jima zdôwało. Ùnifòrmë, co ksãżëc pieniądze òd wòjska, dzéwùsë. Niejedny chcelë bëc òkrãtnikama pò ti wòjnie, jak naszi òjcowie. Dobiwac hòwindżi Hamburga, Lubeczi, Kilu, Amsterdamu, ë miec wkół ne snôżé dzéwczãta, mòrze kòrnusa. Të doch, Amanduskù, téż béł młodi. Czej jô béł młodi, jô mëslôł, jak kòmùnistów òd kòrëta wënëkac. Të jes richtich namerkóny. A twòje dzecë, Amanduskù? Twòje dzecë jesz są Kaszëbë?